Isaías unu. E vishon ku Isaías, yu hòmber di Amos, a mira tokante di Juda i Jerusalèm durante di e dianan di Uzias, Jotam, Akaz i Ezekias, reinan di Juda. Un nashon rebelde. Skucha, o shelunan, i tende, o tera, pasobra señor ta papia. Mi a kria i a kuida yunan, ma nan a rebeldiá kontra mi. Bui konosé su doño, i buriku konosé pesebre di su shon, ma Israel no sa, mi pueblo no ta komprondé. O nashon pekaminoso, pueblo kargá ku inikidat, desendientenan di malbadonan, yunan ku ta komportá nan mes na un manera korupto! Nan a bandoná señor, nan a despresiá Esun Santu di Israel, nan a bira lomba p'e. Pakiko mester sigui bati bo? Pakiko bo ta sigui rebeldiá? Henter e kabes ta malu i henter e kurason ta desmayá. For di plant'i pia te na kabes no tin nada bon den dje, sino solamente herida, gòlpi i yaga habrí, ku no a wòrdu primí ni mará ku verband ni suavisá ku zeta. Boso tera ta desolá, boso statnan ta kimá ku kandela, i boso kunukunan, stranheronan ta destruí nan den boso presensia. E ta un desolashon komo si fuera ta stranheronan a destruí. I e yu muhé di Sion a keda manera un kabaña den un kunuku di wendrùif, manera un chosa den un kunuku di kònkòmber, manera un stat rondoná. Si e Señor di ehérsitonan no a laga algun sobreviviente pa nos, nos lo tabata manera Sodoma, nos lo tabata manera Gomora. Tende e palabra di Señor, boso gobernantenan di Sodoma, skucha e instrukshon di nos Dios, boso pueblo di Gomora. Di kiko e multitut di boso sakrifisionan ta sirbi mi? Señor ta puntra. Mi ta hartá di boso ofrendanan kimá di chubatu i di e vèt di bestianan gordá. Mi no ta hiba gustu di e sanger di bishé machu, lamchi òf kabritu. Ora boso bin pa presentá mi dilanti, ta ken ta eksigí di boso pa trapa mi pationan? No trese ofrendanan bano mas, sensia ta un abominashon pa mi. Luna nobo i sabat, e yamamentu di asambleanan, mi no por soportá inikidat, ni e asamblea solem. Mi ta odia boso festivalnan di luna nobo i boso fiestanan stipulá. Nan a bira un karga pa mi. Mi ta kansá di soportá nan. P'esei, ora boso habri boso mannan den orashon, lo mi skonde mi wowonan pa boso. Sí, maske boso hasi hopi orashon, lo mi no skucha. Boso mannan ta yen di sanger. Laba boso mes, hasi boso mes limpi, kita e maldat di boso echonan for di mi bista. Stòp di hasi maldat. Siña di hasi bon. Buska huisio, rependé e hende kruel, defendé e wérfano, pleita kaso di e biuda. Bin awor i laga nos rasoná huntu, Señor ta bisa. Maske boso pikánan ta manera skarlata, nan lo bira blanku manera sneu. Maske nan ta kòrá manera skarlata, nan lo bira manera lana. Si boso ta dispuesto i ta obedesé, boso lo kome e mihó di e tera. Ma si boso ninga i rebeldiá, spada lo devorá boso. Di bèrdat, e boka di señor a papia. Mira kon e stat fiel a para bira un prostituta, esun ku tabata yen di rektitut. Un tempu hustisia tabata biba den dje, ma awor ta asesinonan ta biba den dje. Bo plata a bira skuma, bo bebida ta mesklá ku awa, bo gobernantenan ta rebeldenan i kompañeronan di ladron. Nan tur ta stima plaka pasá bou di mesa i ta kore tras di rekompensa. Nan no ta defendé e wérfano. I kaso di e biuda tampoko no ta yega serka nan. P'esei e señor Dios di ehérsitonan, Esun Poderoso di Israel ta deklará, Mira, lo mi libra mi mes di mi atversarionan i tuma vengansa riba mi enemigunan. Tambe lo mi bira mi man kontri bo, i lo mi dirti bo skuma komo si fuera ta ku soda brabu mi ta hasié, i lo mi kita tur bo impuresa, e ora ei lo mi restorá bo wesnan manera di e tempunan aya. i bo konseheronan manera den prinsipio. Despues lo bo wòrdu yamá stat di hustisia, un stat fiel. Sion lo wòrdu redemí ku huisio, i esnan di dje ku repentí, ku hustisia. Ma transgresornan i pekadónan tur dos lo wòrdu destruí, i esnan ku bandoná Señor lo yega na un fin. Siguramente. Boso lo tin bèrgwensa di e palunan di eik ku boso a deseá, i boso lo keda brongosá pa motibu di e hòfinan ku boso a skohe. Pasobra boso lo ta manera un palu di eik ku su blachinan ta marchitá, òf manera un hòfi sin awa. E hòmber fuerte lo bira manera yerba seku, su trabou manera un chispa di kandela. Asina nan tur dos lo kima huntu, sin ningun hende pa paga nan.